Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bisyari'ati khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul allam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, masabihiz zolam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahum ila yaumiz ziham, amma ba'du. Siq tiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu tiang, para jamaah, mudah-mudahan selapuq teniki tekican berkah dan rahmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq pagi ngelemaq niki, silaq tebareng-bareng dan terus-menerus tak putus-putusnya untuk kita selalu memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat siq icaninne tiang pelungguh oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara nikmat yang tiang pelungguh dapati dan rasakan leq pagi ngelemaq niki, Allah masih ngicanin tiang pelungguh kesehatan, kewalafiatan, serta nikmat kesempatan. Sehingga dengan semua nikmat Allah nikilah tiang pelungguh dapat menjalankan segala aktivitas da, tiang pelungguh dapat melaksanakan segala kewajiban ta dengan sempurna. Mudah-mudahan apa siq lakuang ta leq pagi ngelemaq niki akan mengantar tiang pelungguh senamian untuk mencapai derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan tipaq leq tiang pelungguh senamian tentang kelebihan ta melakukan kebaikan pada awal dari 10 Zulhijjah. Man hadara majlisil ilmi faka'annama hadara fi majlisil anbiya wal mursalin. Sai-sai hadir leq majlis ilmi, majlis ilmu leq bulan Zulhijjah, 10 awal dari bulan Zulhijjah, pada maraq angkunna hadir bertemu dengan para anbiya wal mursalin. Nah, jari dakaq ndeq doah bedait kanca nabinte Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi tiang pelungguh hadir pada majlis ilmu, maka niki pada maraq angkunta berziarah, bertamu tipaq leq baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kelebihan dan keunggulanta hadir leq majlis ilmu untuk kita mendapatkan cinta dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq kedua kalina, selawat serta salam ndeq telupaq Tehaturang tipaq leq keharibaan junjunganta, tauladanta, kuduahta, yakni baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Makat gamaq yap de berselawat inan-inan tiang. Padahal sering kita mendengarkan mauizah, mendengarkan nasihat, ayyakuna minal bukhli inda zukira ismi walam yusalli alayya. Termasuk dengan si paling pelit ning baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan si tutuq si ne pelit ketika aranku tersebut, ketika diajak untuk berselawat, tetapi masih enggan lidahnya untuk bersalawat. Sallu ala Muhammad. Mudah-mudahan selawat serta salam teniki sebagai wasilah untuk kita mendapatkan syafaat baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak pada yaumal qiyamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para jamaat yang senamian siq tiang hormati, beleq siq den dengerne angkat suarane speaker niki, ukuranne bilang bulan beli mic. Speaker de kenande pire lueqne enem. Speaker lengan lauqne jauq tiang keteq, bareng speaker siq tene telu, enem, laguq masih ne naraq suarane, empuk tiang mele ngempokne sekali-kali. Apene kurang masih ning tiang. Laguq sang laguq ngumbe bebeleq suarane mun ndeq naraq hidayah, taufik langan loq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq de iniq mele dateng. Dakaq de rapet ukuranne, amun ndeq temauq taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, benesangne doang ite. Odopne ite siloq iblis. Taoq de angkune ngodop side siq iblis, penembeq telingante niki tiupne ye siq suling emas. Tiupne ye sirintem nyengkeput terus. Kemudian siq kedue, tombongte tiupne masih suling emas. Mulai tangkah tebesimbut doang payu mestol ite. Ke cobaq ke ngumbe-ngumbe belonde beudang side semaiq loq kereng no mestol side belekut ngeno. Ye ngumbe apoq de mele belekut karena suling emas siqne ngempos ite siq iblis laknatullah. Kawan meq dateng pemaiqan pedem ni ngeno ite. Dendeq wah dateng maiqan pedem hino nine. Nah, apalagi kane wah kambing korban de keluean ne. Insya Allah mauq ente betangkuang ne siq berselawat ne, berkah selawat ne. Laguq iap doang ente. Kokne bau wah bebajar kelambi no kane siq sekali minggu hat ni. Para jamaah tiang senamian siq tiang hormati, mengawali pengajian teniki sebagai wujud cinta tiang pelungguh tipaleq dengan toaqta, orang yang sangat berjasa tipaleq tiang pelungguh senamian, orang yang sangat mencintai tiang pelungguh senamian, melebihi dari, yaitu dirinya sendiri. Ngeno angkon cinta kasihne dengan toaqta tipaleq ita. Ndeq naraq medeangne cinta kasihne dengan toaqta, dengan cinta-cintante tipaleq selainta. Jadi cinta dan kasihnya orang tua tidak pernah luntur sepanjang masa nina. Oleh karena niki, dendeq bae te sampai lupa untuk menghadiahkan pahala dari kebaikan tiang pelungguh senamian tipaleq dengan toaqta. Niki adalah sebagai wujud dari birrul walidainta. Birrul walidainta niki tewujudang dengan banyak dan seringna tiang pelungguh senamian menyampaikan pahala kebaikanta niki. Oleh karena niki, wabil khusus siq penembeq-nembeq Fatihahta niki teniatang, tahajatang tipaleq para guru tiang pelungguh senamian, para masyayikh, para mursyid. Mursyid artinya yang membimbing, yang memberikan arahan, memberikan petunjuk tipaleq tiang pelungguh senamian untuk kita meniti jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus tipaleq Syekhunal Abhar Muhyiddin, anasallahu wahsatahu wa zaujatihi wa zurriyatihi, annallah ayyaghfira lahum wa yarhamahum wa yu'li darajatahum fil jannah. Bi barakatillahi lahumul Fatihah. Para jamaah tiang senamian siq tiang hormati. Seneng hidai naninan tiang. Seneng ye lueq kambing korban dah. Sangkaq susah dengan-dengan siq bedoe lueq daging laguq ndeqne bedoe kulkas. Sede-ede ya, anangne bueq ke siq de langsung, lawenne bueq karing sebulan. Toloq de doang eleq kulkas no. Ndeqne ngeno, ndeqman de minaq sate. Pokok kane jaqne side sehat, wah, siq binatang korban no. Side daur-dauran diriq, ye panas awakte. Kane dang ndeq tiang tauq, kane otak bembeq jigene masih. Nah, maka ngeno angkun kemuliaan awal 10 hari dari bulan Zulhijjah. Masih te berada pada bulan atau pada hari-hari yang dimuliakan dan diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite berada di hari ketelu. Jadi hari ketelu yang tersebut hari napi niki, ibu-ibu tiang? Hari tasyrik, pinter hide masih. Jadi siq tersebut ia dengan hari tasyrik. Hari tasyrik niki adalah tanggal 11, 12, dan 13. Malik-malik bulan yang dimuliakan, hari yang dimuliakan, telu jelo malik loq bulan Zulhijjah ni siq tekeleq aran hari Bed. Oh, lupaq wah ya rubin loq minggu siq julu. Jadi mesaqne leq bulan Zulhijjah niki, hari Bed niki pada tanggal 14, 15, dan 16. Lewat ya sejelo jarine hari Bed niki. Amun leq bulan-bulan siq lain, hari Bed niki adalah terhitung dari tanggal 13, 14, 15. Ia tekeleq aran hari Bed. Taoq de sejarahne hari Bed niki? Hari telu jelo siq icaninne Nabi Adam alaihissalam untuk mengembalikan wujudnya seperti semula ketika dia berada di dalam sorga. Jadi, lain fisikne ketika dia diturunkan ke dunia niki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berobah ya anune, wujudne. Mula gamaq gagah, seleh, paut Nabi Adam, tetapi lantaran dia melakukan, melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan sebab itulah dia dikeluarkan dari sorga. Laguq araq hikmahne inan-inan tiang. Ende leq dalem sorga taoq de masih, dong ndeq de mauq menikmati alam dunia niki. Waktu nde sugul lang leq rahim ibu selapuq te dalam keadaan nangis. Ke coba, araq kanak siq lahir ndeq nagin nangis? Kan nangis doang ya, melengking suara tangisne. Ya kumbeqne ampoqne nangis karena ndeqne mele sugul lengan tian ninene. Ndeq temele sugul lengan leq tian ninante, ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Padahal leq dalem rahim ibu te niki, jari makanan te niki adalah daraq head inante. No, daq ngeno sugul-sugul ite leq dunia niki wah tebeleq jaqne sombong ite. Sombong te gamaq beleqne. Waktu te sugul jaq nangis ite ndeq temele sugul lengan leq rahim ibu te. Padahal kakenan te niki adalah daraq head inante. Kan ndeq naraq ibu-ibu head amun dalam keadaan betian, hamil, ndeq naraq. Karena ia isepne siq tali pusar nung no. Nyotne doang hino. Daraq hino. Dakaq ngeno sugul-sugul ite gamaq gagah te, gamaq seleh inges te, sugul-sugul lengan leq wahne petuq tali ari-arien te hino jaqne wah seneng ite. Mula jaq beruq tesugul nangis ite melengking suara tangis te siq berat te ninggalang tian inante. Ketika wah taoq te keindahanne, kelezatan dunia, malik yap ite meninggalkan dunia. Ya ampoqne, al-qabru awwalu manzilin mim manazilil akhirah. Kubur niki adalah gerbang siq penembeq untuk te memasuki alam akhirat. Amun siq beruq jaqne dunia niki adalah awwalu manzilin min manazilir rahim. Dunia niki adalah siq penembeq te langan tesugul langan leq perut ibu te. Dalam keadaan menangis, ya ampoqne dengan Arab ngeno, sugul meq langan leq tian inan meq dalam keadaan menangis, maka jadikanlah kematianmu itu tersenyum ketika direnggut oleh maut. Sementara orang-orang menangisi kita ketika direnggut oleh kematian. Waktu tesugul sino ite dalam keadaan menangis, sementara orang-orang di sekeliling te hino tersenyum melihat ite aget yang ite lahir. Laguq ketika te mate, nangis selapuqne. Sementara ite hino dendeq te dalam keadaan bersedih, anteq te dalam keadaan senang, tersenyum ketika direnggut oleh kematian. Yang ngumbe nampuq te tersenyum karena sudah diperlihatkan tempat kita di dalam sorga. Jadi orang-orang soleh itu selalu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan tersenyum, bahagia karena berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa in naja minhu, fama ba'dahu aisaru minhu. Kubur niki adalah gerbang pertama te memasuki alam akhirat. Amun te niki termasuk orang-orang yang selamat, beruntung, maka setelahne niki masalah-masalah yang akan kita lewati niki menjadi mudah karena diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat kesolehan kita di dunia. Nah, niki. Sehingga beruntung tiang pelungguh senamian niki menjadi umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Sehingga Jibril ditanya oleh baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hai Jibril, kenapa Nabi Adam diturunkan ke dunia ini dengan berubah wujud?" Jibril menjawab, "Itu lantaran siapapun dari umatmu yang melakukan pelanggaran atau sesuatu yang menjadikan kita jauh dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seperti itulah wujudnya kelak pada yaumal qiyamah. Seperti sewaktu Nabi Adam diturunkan ke dunia ini dalam berubah wujud." Maka Jibril pun melanjutkan apa yang ditanyakan oleh baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau umatmu ingin kembali dalam keadaan kondisi yang baik, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka banyaklah dia melakukan amal soleh. Maka Nabi Adam pun berubah wujud dengan mengisi hari ke-13, 14, 15 itu dengan kebaikan. Satu hari melakukan kebaikan, perlahan tanduk yang ada pada Nabi Adam hilang. Hari kedua dia melakukan kebaikan, bulu-bulu yang tumbuh lebat di seluruh tubuh Nabi Adam itu kembali seperti semula sewaktu dia berada di dalam sorga. Hari ketiga dia melakukan kebaikan, warna kulitnya yang hitam pekam itu berubah menjadi putih cerah, sebagaimana layaknya dia hidup di dalam sorga. Nah, itulah wujud dan kita itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakaq de bedeng jeleng jenget leq dunia, tapi ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan kita ini menjadi gagah, perkasa, dan menjadi tampan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu karena lantaran amal soleh siq lakuang te leq dunia. Nah, sehingga dalam Sahifah Nabi Musa, Sahifah ke-32, jadi suhufne niki siq icaninne atau siq bengne Nabi Musa alaihi salam siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala 40 suhuf, siq ndeqman turunang kitab Taurat tipaq leq Nabi Musa niki, terlebih dahulu 40 lembaran mauqne Nabi Musa alaihi salam. Siq mbe lebaran siq ke-33 niki. Taoqne tesebutang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Berfirman Allah yang Maha Berkah dan Maha Tinggi. Ya bna Adama, hai sekalian anak manusia, Bani Adam niki artinya anak manusia. Amun ndeq tejari anak manusia jaqne belain saranne. Ente jari anak manusia atau anak apa nih, nah kan sering tedengar hino. Amun dengan toaq tesili, ente mele jari anak manusia atau anak apa nih, nah. Anak manusia nih tenjawab jelapan. Karena anak manusia niki teberiang akal. Tebeng ie napsu. Sangkaq sewaktu-waktu berobah ie jari toq melakukan ketaatan, sewaktu-waktu berobah ie melakukan kemaksiatan. Jari ie berobah-robah, ie pokne koleb, bengne ite koleb. Koleb niki artinya bolak-balik. Ade yang ngaeng ie, ade yang lenge ie. Nah, niki artine koleb. Hai sekalian anak manusia, la tafrah, dendeq meq terlalu seneng hidup leq dunia. Bil ghina, dengan harta, dengan kekayaan siq bengku ente, ning Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falasta bimukhladin, sebab ente hidup leq dunia sino ndeq meq dalem keadaan kekal. Paling amun wah 50 taun wah selapuq lemah, selapuq lemes. Mule gamaq demen ite tekemosien siq side, kane wah umurte wah anu, araq gaq lain anu tepengemos te jarine. Mule ene kemosien ite masih nededare jaq ne jemu jie buah paling siq ne siq demen ukuranne. Pasti ne robah merias wajah diri nine benyanyi wah ya. Laguq amun wah toaq ngemosienne jaq ne lah. Dendeq gaq manaq kemosien ite ndeq naraq maiqne nine. Bernembeq gigi wah congang. Ngumbe aku nemaiq. Kemudian sangkep wah keriput. Idung wah lemes kepes wah. Nah, abaq laiq masih dedare le sok dekemos ukuranne. Gin-gin laloan ngampenan payu cakrean ning ukuranne turutne ya. Ya, Tuan Mujib dih. Mule gin tegin aning ngampenan burung cakre aning teh karena gara-gara tekemosien siq dedare no. Nah, jari, ie ndeq tekekel, selapuq ndeq tekekel. Amun laeq de ibadah waktu tepengantenan, ndaq ke. Ie gereneng-gereneng diriq, amun kane jaq ne kanggo sendeqne iniq-iniq manures ngeno siq ne siq anu. Ngemosien ngumbe siq ne macem anu, ndeq iniq-iniq anu. Karena maklum ite sino, lasta bimukhladin, ndeq naraq sesuatu yang kekal, yang tetap selama-lamane ngeno. Laeq de bedoe-doende gamaq kenyalne kane jaq ne lelah ite ngumpulang. No. Ndeq ne lelah ite ngumpulang, bapak-bapak tiang. Amun laeq jaq ndeq ulaq ngumpulangne, none beseret ie langsung. Mun kane jaq lelah side ngumpulangne, ampoqne bau kumpul. Nah, keno angkune sipat te sino selalu gin lenyap, gin hilang, binasa. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ngingetang tiang pelungguh senamian, "Ya bna Adama la tafrah bil ghina." Dendeq maq terlalu seneng ae anak manusia leq dunia sino dengan kekayaan siq bedoen maq nina. Falasta bimukhladin, sebab anta sino ndeq maq hidup kekal dengan kekayaan no. Kane tesugeh jemaq karing semendaq bertambahne usian temiskin ita. No. Jadi ndeq temiskin ite jari entah miskin karena wah bale siq mewah sino gentine ite siq anak teh. Sangkaq dengan toaq no ye ngalah doang, no taoq deh no leq paon karingan taoq deh nina. Ite karingan siq bajang kane naoq ine kamar sino nina. No kangkune anak te sino, cintanya itu tidak murni tipaq dengan toaqne. Amun ite selaku dengan toaq, cintan te sino murni, rela awak te sino terbakar oleh terik sinarnya matahari, rela muan te sino motong siq panasne matahari, laeq gamaq demen te mupurinne, make upinne. Laguq karena anak jarin te sino biar meleleh pupur te, biarne meleleh dandanan te, make up te, anteqne si demi senengne anak atau bija jarin te. Laguq kanak sino tidak pandai berbalas budi. Nah. Ya, ampuqne dengar te ngeno antah anak manusia atau anak ape nine. Ngeno nindang no ite dengan toaq te. Wah beleq wah antah nine. Jadi falasta bimukhladin. Kekayaan siq beangne ite sino sementara. Tubuh yang kekar sino beangne ite sementara. Ketampanan siq bedoen te kane sino sementara. Kecantikan siq bedoen te sino sementara. Titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq leq ite. Kesehatan siq icaninne te side-side Allah Ta'ala sino titipan, amanah. Dendeq lueqan kadu ye lalo jogging. Laguq lueqan kadu ye lalo ngaji. Karena dengan tengaji sino mauq ite mengetuk pintu redanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'u babul jannah. Ndeqne iqra, iqra'u pakai huruf ain. Ketuklah babul jannah. Bi iksaril khair, ketuklah pintu sorga niki dengan banyaknya kita melakukan kebaikan. Nah, niki. Falasta bimukhladin, karena sebab ite sino ndeq tekekal abadi hidup di dunia. Wasbir ala taatillah, dan bersabarlah kalian dalam melakukan ketaatan tipaq leq Deside Allah Ta'ala. Nangkahne zikir doang lebih lo zikirne nine. Angkahne takbir doang belo takbirne nine. Ite sino lueqan ngeno belo-belo doang. Amun side inan-inan tiang demen side wirid belo-belo. Hah? Yo anteq dedemen sedendeq ni yadang teq dedemen siq belo no. Anteq dedemen wirid siq belo. Amun demele anu belo wiridne keteq bekelem Jumat belo wiridne. Ndeq mane baca Yasin, ndeq mane wirdul latif ratibul mihdar. Karena amalan ratibul mihdar niki adalah langsung dari almarhum Tuan Guru Haji Soleh Hambali Bengkel. Daka deq tiang man mondok leq Darul Falah wah apal tiang ratibul mihdar no laeq. Karena tiang ngaji Al-Quran leq Bapak Haji Abdurrahman siq beruq bacang tiang Fatihah niki. Ya guru taoq tiang ngaji Al-Quran. Ninggal ya langsung leq Pak Masnun. Ya, tiang ngaji, kadeq tiang lupaq jasana, sehingga dengan jasana hina tau ite baca Quran. Jadi orang-orang yang mengajarkan Al-Quran, dia akan tetap menerima pahala sedekahnya yang tak pernah putus. Karena sebab ite tau baca Quran niki melalui te belajar Al-Quran penembeq-nembeq. Amun doh tau baca Quran, tau ite baca siq lainan. Nah, niki. Jadi ya tau najarne te setiap kelem Jumat laeq Ratibul Mihdar. Sangkaq leq agolne pun tetep ndeq tiang mele ngerobahne. Ya wah agol teh ino. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya hino ngajari te lah, kan ndeq niniq berobah lagun tiang. Ya doang lagun te membaca Ratibul Mihdar. Nah, niki. Lanjut leq Darul Falah ngadune wiridne sehingga sampai kane ndeq tiang wah lupaq untuk mewiridkan Ratibul Mihdar niki. Karena Ratibul Mihdar niki aslinya adalah amalan dari Asmaul Husna. Jadi amun de mele ngamalang Asmaul Husna, Ratibul Mihdar no baca. Karena isinya adalah pujian-pujian terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ibadallah, rijalallah niki pujian tipaq leq aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat-selawat siq bacan de niki pujian tipaq leq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Jadi bersabarlah dalam melakukan ketaatan tipaq leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innallaha ta'ala yu'inuka ala kulli syiddatin. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selalu membantu, menolong dari segala kesulitan. Ya ampuqne, wasta'inu bis sabri was shalah. Minta tolonglah dengan sabar dan mohon petunjuk tipaq leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tajza' minal faqri. Dendeqne lantaran te berkurban, lantaran te bersedekah, takut doen te niki gen bueq, jari te dengan siq pakir. Maraq sekadi bahasan te seminggu siq wah lewat, bahwasanya iblis dengan jujur menjawab pertanyaan baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ene tetaoq, ene nenaoq umat Maq Muhammad angkun pahala bersedekah, niscaya setiap ne bedoe harta gine gin sedekahkan pada jalan Allah. Karena empat manfaat sedekah ning iblis. Siq penembeq, dengan mudah dia mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mudah dia mencapai cintanya seluruh umat manusia dan seluruh makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sehingga Nabi selalu mengingatkan tiang pelungguh senamian, "As-sakhiyu qaribum minallah." Dengan-dengan siq derma atena, dengan siq pemurah atena, sangat dekat ia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaribum minan nas, dekat ia dengan sesamane manusia. Jadi qaribum minan nas, selapuq dengan demen seneng. Mudah-mudahan lo anu nine teican harte siq lueq siq Deside Allah Taala karena ie molah besedekah. Ie pemurah nine. Setiap taun ie sino berkurban nine. Setiap jelo ie sino bersedekah nine. Beng ie berkah langan harte siq milikine, ya Rabb. Ngeno ning doa semeton jari. Jadi dekat dia dengan semeton jari, annas niki maksudne semeton jarinte menjadi tambah dekat dengan sedekah, dengan impak sedekah siq lakuangte. Jadi, wala tajza' minal faqri. Dendeq tetakut-takut menjadi pakir lantaran te bersedekah. Dendeq tetakut pakir lantaran te berkurban. Fa innahu laisa huwa alaika hatman. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah mengunci pintu rahmatnya selama anak manusia niki selalu menafkahkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, wah janji Allah Ta'ala, "Fa innahu laisa huwa alaika hatman." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjamin tidak pernah tertutup pintu rezekine sino selama hamba-hambanya niki selalu mendarmakan harta bendanya pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala taqnut min rahmatillah." Dendeq tejelap-jelas putus asa ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala nguji tiang pelungguh niki dengan kepakiran. Nah, ite dong beruqne mule jaqne lancar dagangante. Kane beruqne araq due jelo ndeqne iniq lancar daganganne, wah gelisah ye. Nah, niki dengan siq berputus asa langan leq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innallaha ghafurur rahim. Karena Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang tipaq leq hamba-hambane niki. Watrukiz dzunuba. Tinggalang selapuqan dosa. Fa innahu zadul muznibi ilan nar. Karena bahwasanya zadul muznibi ilan nar, dosa siq bertambah lakuangte niki akan mengantarkan tiang pelungguh masuk ke dalam neraka. Lanjut firman Allah dalam hadis qudsi niki, "Wala tafrah bil ghina, fa innal ghina azizun fid dunya, dzalilun fil akhirah." Dendeq maq terlalu bangga dan senang dengan harta siq milikin maq leq dunia, karena kekayaan itu mulia, dipandang mulia di dunia, tetapi sangat dipandang hina di akhirat. Nah, niki orang-orang yang memiliki harta benda, kemudian dengan harta bendane hino ia pelit, maka itulah harta benda yang akan menyengsarakannya di akhirat, akan menghinakannya di akhirat, karena harta niki cuma kemuliaannya ada di dunia. Wa innal faqiru zalilun fid dunya azizun fil akhirah. Dan ingatlah, kepakiran itu adalah dipandang hina di dunia, tetapi kepakiran itu dipandang sangat mulia di akhirat. Wa innal izzal akhirah ajallu wa abqa. Sesungguhnya kemuliaan akhirat itu adalah ajallu wa abqa. Sangat tinggi nilainya dan kekal abadi. Nah, niki pesen Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq leq tiang pelungguh senamian dalam hadis qudsi atau berada dalam suhuf Nabi Musa, yaitu suhuf yang ke-33. Nah, niki isi langan leq suhuf siq icaninne Nabi Musa alaihi salam, siq ndeqman Allah Subhanahu wa Ta'ala ngebengna kitab Taurat. Nah, niki araq kitabna niki aranna Tuhfatul Mardiyah. Tuhfah artinya tangkaq. Biasana tuhfah niki tekeleq dupa, taoqne nangkaq menyan, taoqne nangkaq seluruh dari harum-haruman, ye aranne tuhfah wadah. Amun anu dengan-dengan Arab niki bedoe tuhfah ya, maraqkun piring beleq, piring beleq laguq berupa dari kayu, ya keleqne tuhfah, taoqne noloq makanan, taoqne nangkaq, apa aranne, nasi, nasi apa aranne? Kebuli. Nah, nasi kebuli. Nah, ya, dengan Arab engkaq bembeq sekeq lepasne empoq nobek ya ino. Ndeq naraq ite sine ngeno angkah manok dang sekeq lepas tempoq tobek ya. Amun bembeq ya ndeq naraq man. Nah, jadi nikilah pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq leq tiang pelungguh senamian selaku umatna Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq mbe langan leq kitab Taurat maupun langan leq suhuf siq icaninna Nabi Musa alaihissalam terdapat nasihat-nasihat yang sesuai dengan ajaran baginda Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki pesenta bagi dengan siq diamanahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harta yang berlimpah, maka janganlah kita bersifat bakhil. Karena niki ajaran yang kita temukan, hikmah yang tiang pelungguh temukan, langan leq perintah berkurban niki. Anteq tebersihkan diri dari segala sifat pelit, kemudian anteq teisi diri tiang pelungguh senamian niki dengan sifat pemurah. Jadi sakhiyun pemurah, bakhilun artinya pelit. Anteq tebau nanamkan rasa sifat sakhiyun pemurah, anteq tejauhang diri dari sifat yakni bakhilun. Ya, makna dari melontar yang dilakukan oleh jamaah haji ente niki. Anteq temelempar sejauh-jauhnya sifat pelit, sifat yang membangkang dari melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan untuk kita tanamkan sedalam-dalamnya pada diri ta sifat pemurah niki, sakhiyun niki, kemudian husnul khuluq. Anteq tejauhang sifat bakhil dan su'ul khuluq. Napi makna su'ul khuluq? Artinya bersifat-sifat yang jelek. Jadi husnul khuluq artinya anteq ta memiliki sifat-sifat siq terpuji. Jadi as-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Orang-orang pemurah niki sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang-orang pemurah niki sangat dekat dengan sesama manusia dan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lainnya. Kemudian orang pemurah niki sangat dekat dengan surga-surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dikisahkan bahwasanya pintu sorga niki pun dinamai dengan babus sadaqah. Niki siq kanggo ngelewatinne adalah dengan siq banyak melakukan sedekah di dunia. Ndeq doah besedekah leq dunia, berarti gen tame langsung pintune tertutup sorga niki. Suruqne ite ombahne ite siq malaikat. Ruh, ruh, nine maraq angkun ite siq jamaah haji. Ruh ente, ruh, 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 nine. Nyedi ente, nyedi, nyedi, nine. Atau dengan Arab ngeno, harik, harik, harik. Nyedi, nyedi, nyedi ente, nine. Ndeq nebeng ite tame langan leq babus sadaqah leq sorga Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Hanya orang-orang yang banyak sadaqahnya di dunia, itulah orang yang berhak melewati pintu sadaqah niki. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mendekatkan kita dalam tiga sisi, dekat dengan Allah, dekat dengan sesama kita, dekat dengan surganya Allah, ba'idun minan nar, jauh dari menjadi penghuni-penghuni neraka-nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian senantiasa diberikan kesehatan, umur yang panjang, rezeki yang berkah, rezeki yang mengantarkan tiang pelungguh untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari harta yang mengantarkan tiang pelungguh untuk mendapatkan murka-murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Silaq tetutup dengan te beriok-riok berdoa. Mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mengijabah doante niki. Karena ijabahne doa niki pun sangat cepat dengan berkat kemuliaan dari 10 awal dari bulan Zulhijjah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna fid darain amimi fadlika wa karamati ridwanika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha maulana indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Ya Rabbi, ya Allah, ya mujibad da'wat wa ya qadiyal hajat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna ya Allah min ahlil jahli wad dair. Allahumma rzuqna ridal walidain wa barakatal walidain, warzuqna ridal masayikh wa barakatal masayikh, wajma' bainana wa bainahum fi khairin wa lutfin wa afiyah, warzuqna aisatal abrar, warzuqna aisatal abrar, warzuqna aisatal abrar. Allahumma nawwir qulubana binuril ilmi wal ma'rifah, wa albisna libasat taqwa, wakhtim lana ya Allah, ya Allah, bihusnil khatimah. Allahumma ij'al hadha jam'ana jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan muwafaqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hajjahum hajjan mabrura. Allahumma ij'al hajjahum hajjan mabrura. Allahumma ij'al hajjahum hajjan mabrura, wa sa'yan maskura, wa dzamban maghfura, wa amalan salihan maqbula, wa tijaratan lan tabura. Ya alima ma fis sudur, akhrijna wa iyyahum minaz zulumati ilan nur. Akhrijna wa iyyahum minaz zulumati ilan nur. Akhrijna wa iyyahum minaz zulumati ilan nur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa laqqihim bi rahmatikal amna hatta tab'asahum aminina mutmainnin ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufurin niran. Bifadlika ya Sattar ya Jabbar ya Qahar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, bi barakatillahi lana wa lahum wa lahunnal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.